Oke teman-teman, kita hari ini berkunjung ke wisata Singkai yang berada di Desa Lalanluas, Kecamatan Limakoto ya bro ya. Oke, inilah rombongan kita pada hari ini. Perkenalkan dulu bro, namanya bro. Bersama siapa nih? Siapa ini? Hei, Jarot. Jarot. Pakalang. Pulau. Enggak tahu apa. Jajan aku. Enggak tahu apa. Oh iya. Kita untuk pemandu wisatanya bro. Pemandu wisatanya siapa namanya bang? Semprai. Semprai. PW. Ayo. Oke teman-teman, sebelum menonton video ini silakan tekan tombol subscribe, like dan komen ya teman-teman ya. Oke, begitu saja video kami yang selanjutnya. Nek kuci anak ada duduk kayak Bekasi itu. Itu bagaimana bisa Bekasi anak ada Oke guys. Pagi kali guys kami pada hari ini guys ya. Kita sekarang di bendungannya Bapak Santo ya guys. Santo namanya. Santo. Katanya lu jangan ya. Yo. Sebelum kita berangkat ke sana, kita berhenti sejenak di Bendungan Lalanluas, yang mana diresmi oleh Bapak Soeharto ya teman ya. Oke,
2,000 years later. Terus. Guys. Magalang ya. Teman, kita sekarang sudah memasuki area air terjunnya. Ini kita sudah berada di atas. Sekarang kita tidak memarkirkan motor, lalu kita langsung menuju ke bawah ya teman-teman ya. Mana tak nak kanan? Tuh. Hai. Hai guys. Kita sudah sampai guys. Hai teman-teman, kita sekarang sudah sampai di target kita tadi, yaitu ke air terjun Sungai Kuyung yang berada ya di Desa Lalang Luas, Kabupaten Kumoko. Oke teman-teman, inilah tanjakannya cukup tinggi sekali, sangat jurang sekali. Jadi kita harus hati-hati. Ini licin sekali teman-teman. Jadi kita harus berhati-hati untuk menuju ke bawah. Oke teman-teman, silakan ikuti kami ya. Oke teman-teman, kita masuk ke spot yang kedua, yaitu air Sungai Kuyung yang terletak di Lalang Luas di Kabupaten Kumoko ya teman-teman ya. Oke teman-teman, inilah kameramen kita. Ya, oke, lanjut.
teman-teman ya. Kameramen kita tadi mungkin lagi kurang hati-hati tadi teman-teman ya. Kita lagi galau entah apa nggak tahu, terjatuh ternyata pas lagi turun ke bawah. Pakai nyuci. Pasal nyuci dulu ya. Ini seperti lagu dangdut ya teman-teman ya. Masak sendiri, isi sendiri ya. Ini saking semangatnya datang ke sini. Jadi korban karena takut. Bapak langsung. Istirahat lah bro. Alami ya. Alami kita ini kan seperti ini. Kalau yang ini alami. Itu apa itu? Aing goreng. Halo guys, Itulah sponsor kita itu. ini yang guring dari alam luas guys. Mantap ya. Oke, teman-teman. Jadi perjalanan kami tadi itu melelahkan. Jadi kami bawa panta yang lebih sebagai semangat segar, langsung segar ya. Semangat, semangat, dan semangat. Oke. Enak sekali itu teman. Boleh dicoba ya. Jangan jauh. Ini masuk pemain Mezone. Meton. Kami selalu membawa ini. Kalau untuk minumannya kalau kami jalan-jalan kami selalu bawa panta dan Meton. Biar lebih segar, semangat, bikin konten ya teman ya. Oke, lanjut.
Sungai Puyung yang terdapat di Desa Maluas, Kabupaten Lumujang. Jadi sekian dulu sampai di sini. Jadi sebelum kita pulang, sampah-sampah yang kita bawa tadi, seperti botol minuman ini, ada kertas kue, roti itu, jadi kita buang. Paling tidak itu dibakar ya teman-teman. Ini sampah ini nggak boleh berserakan di sini. Harus kita bakar. Ini. Dan juga api ini kita tuh harus tunggu sampai habis ya teman-teman ya. Sampai habis, bagus-bagus bisa pulang kita. Sebab kenapa? Nanti kalau sampah merembet ke hutan itu berbahaya. Jadi kalau cuma sedikit seperti ini, dan terbakar sampah, itu diharapkan tak apa-apa ya teman-teman ya. Mohon maaf juga, ini bukannya bermaksud apa-apa. Kami mau maaf sekali, sampah ini kami bakar, dikarenakan kami tidak mau tempat wisata yang di sini, yang di Sungai Puyung ini, itu sampahnya berserakan, dia bersih, terjaga selalu ya teman-teman ya. Oke. Ayo, jangan lupa. Oke teman-teman. Dan juga kami mohon dukungannya untuk supaya kami lebih semangat lagi untuk bikin konten. Jadi jangan lupa like, comment, and subscribe ya teman-teman ya. Terima kasih. Setelah cari teman-teman ya. Wow. Ke gunung kita guys.